Amiru kethwa barikana, biumia bithatu bithiri, indandikire petition ki Senate yetu, ngitetaga na nkiromba Senate ije ithithie uchunku ndene ya Meru County niuntu bwa kwithirwa Mheshimiwa Mwenda Ithili netitie statement mwaka muthiru jwa uria imprest ndene ya obisi ya gavana igutumirwa. Na nyuma bakuthithia, MCAs bakuthithia handshake na gavana, mieri itano ikurukite mweri jwa ina mwaka juju, Mwenda Ithili eta withdraw statement iria etirie. Na uu ndona justice itathithika uria ibatere kuthithika kiri Amiru, niuntu MCAs bethiritwe babati kwithirwa be ritho ria Mumiru ria guchunkuna uria mbecha igutumirwa, itatumirwa buthuku, itumirwe na njira yarigirite. Na kiumia kithiru indombere kwona information ya kung'ana kuma kiri system ya IFMIS, na ndeja kwerewa niki statement iria yaere withdrawn, baria gwitia niuntu bwa kwithirwa information iria ndironere ni kwonania uria mbecha ndene ya obisi ya gavana ikuriwa ja njugu karanga, iririwa bati na kiao, bati na huruma. Na antu baria baingi botumirwa kiri information ii ndi nayo, na ni already imikitie kiri EACC, ni kwonania antu baria be close mono kiri ngavana. Kwina mwaro ng'ina, urio i bodyguard owe, kwina mutona ng'ina, ario ni bodyguard owe, ibakuriwa mbecha. Mukuru wa PA wawe ario, na kuriwa mbecha, na baa bonthe ni ariti ba thirikari ya county. Na Amiru bukamenya County Government Act, na amwe na Public Finance Management Act, na Procurement Act, cii very clear. Uti mwandikwa wa thirikari kinya umwe ubati kurita biashara na thirikari. So, payments ii cionthe bakwa paid, cia accommodation, cia travelling, cia catering, cia hospitality, i biashara ikarie bakurita na thirikari ya county na ni aandikwa ba thirikari ya county. So, kii ni kiu tati na watho. Wachoka ukethira muntu ni mwandikwa wa county, i secretary wa chief of staff, ndene ntuku imwe na gwikirwa mbecha maita 22, cikwa amount to almost 3 million. Imwe itiandiki inya payment ni embi. Yandiki aki payment, itiandiki, iti itemized. So, buu ni wamba bunene mono, na ni ndirandikire EACC Njumaa nthiru, na ba receive copy ekwa, na ingwitikia EACC ikathithia uchunkuni bwa kung'ana na Mumiru one value ya mbecha ciawe. Senator wetu nawe Mheshimiwa Kathuri Murungi, ambuge numami, niuntu ngugi ya oversight ugo ubati kwithirwa ukimithithagia ja senator. Niuntu bwa kwithirwa itubati ukwona wijite assembly iria yetu. Katiba ni ugwitikiria, standing orders cia mbunge cia ugwitikiria, ukeja ukauga mantu ja oversight jaria jegie Mumiru. So, antu au nutufirite niuntu ugatega ukethirwa nukuthithia oversight iria ibati kuthithua. Mbecha ii itakuni nkuruki ya milioni 200, itithirwa itakuni uju, ugwe uri senator na ukionaga mantu jaja. Ukaanda kumbira inya ugwe nwete compromised, weta gitandene, ja uria MCAs betire gitandene, na gavana ikio tumbati umuuria biuria bimwe biria bina uritu bia utumiri bwa mbecha ja bibi nkuuria ntuku ya narua.